Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo minigioco, ci troviamo su Wizard Yuppie! Lo puoi un dardo nel culetto, Mordukuletto? No, non lo voglio, barbone Va bene ragazzi, ci rivediamo appena start, a dopo Eccola, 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 la partita di oggi ragazzi, dai, dai Morduk, dove sei? La vuoi una bacchetta? Io la vedo, Morduk, Morduk, non mi sparare, ti prego Mi cagli una bacchetta nel culo Io sparo sulle Singer, perché stronzo Oh, ho trovato una terza bacchetta Che culo però Ma come fai a trovare? Io stavo fermo Potrevo pure camminare Ho trovato la prana di roccia Ti ho trovato diamantirandomi, io non so mai che cacchio faccio Trovi la legna, ti fai la crafting e ti crafti l'armatura di un diamante Eh, allora sì, tu E valla a trovare la legna L'ho trovata io Dove? C'è una sette, nelle ceste Ah, quelle qui in ferro, oddio, te stavo che sparavo, sai Non mi sparo, non mi sparo, ti prego Oh, bacchetta, grazie Ho trovato la rigenerazione La devo mettere su una bacchetta, vero? Eh, sì Vabbè, per forza Ah, che peccato però Il, hai trovato il cuore Sì Ma perché stavo ammazzato tra di noi? No, io sto a cercare un Alex, sto a menà Io sto a cercare un Alex Io sto a cercare di prendere quel tizio No, sei tu No, sei tu Porca Dio Sono fatto pure tanto male, mi sa, vero? Sto a prendere quel tizio Ce n'è uno dietro, qui in ferro Prendilo tu Tu, tu Oh, ci sei qualcuno Oh, ma hanno avvolti livello 3 Ma porca Oh, guarda Bacchetta Uh Questa è GG Io mi sto fregando tutti gli incantesimi Alla faccia loro A me piace quella del terremoto Guarda, guarda come si è difeso Eh, sì, sì, attento Quimper, ma perché la tiri sempre a me Sta cacchio di spell Perché volevo tirarlo a lui Ma tu ce l'hai vicino Toglide No, non è ancora carico Andiamo a po' se riesco a causare il bug No, niente C'è stava di provare Attento No, non riesco a prenderlo Uh, sta a finire Boom Perché non lo posso prendere Che caccia è di carica? Che m'ha tirato questo Aiuto Morto Muoio, muoio, muoio No, non morì No, sei morto Sì, aspettate che venga Aiuto, eh, sì Ma mi hanno imprigionato Vedo una queenfer Vedo una queenfer Imprigionata Vai via la schiaffi Non riesce a scappare Ma lui Lui è scappato Ormai Oh, vedo esi da fuori Vai vai Eh, si picchialo Guarda, guarda come scappa quello Ma quando è che si toglie sta cosa? Eh, tra un po' Ma potevi pure uscire Tranquilla Eh, sì, l'ha ucciso Ok Ok, io ce l'ho cura De morì Siete rimasti tre, ragazzi Prendi la roba Prendi la roba Prendi la roba Non la lascio mai Gli altri, eh, sì Siete rimasti in tre Quindi vuol dire che c'era uno in giro Aspetta, vi dico dove sta Facciamo il barboni Allora, è rimasto Macaron No, non fai Macaroni King Eh, sulla destra di Chi è quello lì giù? Vedo uno ferma e qui in ferra Sulla destra Tutta a destra Tu ha Quanto stanta è Siete dritto Guarda, è sceso È sceso Ce l'hai sulla tua Ce l'hai dietro Ce l'hai dietro Ce l'hai dietro Guarda Eh, sì, qua Eccolo Macaroni King Eccolo, l'ho visto Sì, sì, sì Vai, vai, vai Attenta che c'è muore così No, no, no C'è l'origine Oh, se l'ha flashato Sta laggiù Guarda come scappa Guarda, guarda Guarda che porcio Eccolo Pialo, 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 pialo Pialo, pialo Esi, pialo, pialo Cioè, sei data Arghiacciolo pure tu, Esi? Uh No, te massacro Guarda sto Macaron King Eh, sì, sì Prova pialo Pialo con l'ospelle Allontano No, aspetta Prima gli curo Eh, no Questa non la pigli Guarda il culo che c'ha Attento Attento, Esi Non so stato io stavolta Non è stato lui Ha fatto l'esplosione Ce l'ho pure io l'esplosione Ma lo devo pia È pericolosa l'esplosione Oh, l'hai ucciso Oh Ok, lo sai Quella è la cosa bella Che siete rimasti voi due No, no No, no Sono morta Duello tu contro Esi Eh, lo sai che significa, sì Sei belli carichi Un ferro Sei di belli carichi No, io c'ho lo spell Che non me Non mi funziona Guarda Esi Guarda Esi Che far fuori Oh, guarda, guarda Come sta da Qui per scappa Oh Oh, sta evitando i colpi Però senza Dai, quello non lo evita Devo mangiare Devo mangiare Eh, more No E gli esingare L'ho ricaricato lo spell Vabbè Pro esingare qui Primo e secondo GG La Shard Fa una fracca dei danni La Shard Mi spiaghe Va bene ragazzi Avete visto questa bellissima Questa bellissima battaglia Tra esingare e quimfer Che sono arrivati i primi secondi GGG Io te la chiedi Ti facevo il culo Sì, mi hai fatto il culo Non mi hai ammazzato tu però Che vuoi Vabbè Dai ragazzi Alla prossima Alla prossima Ciao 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 Ciao